Manderang agana, mongmakode mama ra·bo ine, mongmako angade mama ra·na man·ja. Mongmade angni mama ong·ja. Nalna donsoaha inemina agana. An·chingkode Isol aringgana ba·ja, ku·silna ba·ja, nalna ba·ja, mongmadokna ba·ja, matchani jako chike sichina dakja. Ia Pamong Goera ina dakgipani agana dakgipako mingsakoba ong·tekteke nikja. Ikoan pile ra·chaka dakenga bini aganako. Mongmako mama ra·ja angade ina dakenga. Nalko mandena donsoja, nal ra·na ina dakenga. Maidake donsoja, Jisuara maidake manderangni jako dokpetpeta man·emina chisolo datkapako man·emina sia, donsoja ong·ode? Ha? Maidake donsoja ore sia? Aro mija maiba 2017, 16 bilsirango sister saksa visit ka·na inemingna Ganor chiko ga·batangengachim. Maina nal ra·a? Angni chonchonmitingo Gokul Mendalo father-ko daket dakemina maiba father-ko maina dokake sieta? Ha? Mandena chuam bini agana aro mitam pamongrangde aganenga. Mandena siani sal, dukni sal, kusini sal inemingna agana. Na·a maidake aganskaenga? Na·a sakantiko salgichi bildoatna man·genma? Mandena chame donsogimin donga. Iko ja·rikna nanggen. Nang·ni agana dakgipade ong·tektekja, mingsaba anga iko jegalenga. Mai dakgipa torom iara. Ikoan bini aganata dakchot. Amen. Pile ra·chaka daka daktokenga. Jadarangna song. Ia mingsaba ong·an ong·ja nang·ni agana dakenggipa. Pamong Goerani agana ong·a. Angaba mongmako mama ra·na man·ja, nalba an·chingkode ra·ja, Kristianrangkode darangba ra·ja, mongmako ra·na man·tektekjawa, Pamong Goerani agana ong·chimota. Na·song Pamong Goerani aganako jionga, Pamong Goerani agana ong·chimota. Ong·a. Mongmako mama ra·na man·tektekjawa, mongma mama ong·ja. Donainok.